durduk yere çat diye dönüştü. Ve devin ağzına bombayı sokup patlattı ya. Evet arkadaşlar, Ak Erman ailesiyle tanışın. Bunlar hacı bir ara kraliyete hizmet eden savaşçılar. Sonra kendileri kraliyetten ayrılıp biz kraliyetin tam karşısına öz kraliyet açacağız demiştir. Yani bunlara kimse git dememiş ama kendi kendilerine triplere girmiş. Sonra zulüm görünce aralarından birkaçı durduk yere ermiş ve özel güç falan kazanmış. Bu ölmek üzere olan Akarman ailesinden olan abi de bizim Levi'nin dayısıymış. Levi de Akarman sülalesindenmiş. O yüzden böyle güçlü delikanlı attığını vuran tuttuğunu siken biriymiş. Bütün bunların yanında gördüğünüz gibi mahalle yanarken historiye başlatıyor. Diye tezahürat yapıyor. Historia abla iktidara gelince askeri tasfiyeler bulunmuş, cevherler bulunmuş, devler için yeni tuzaklar yapılmış. Bunu gören askerler yine gaza gelmiş ve Eren'de her zamanki gibi burnun kanıyor. Neden? Son zamanlarda kendine çok yükleniyor. Şu uşağın yaşadıklarının %1'ini yaşamadı mı oğlum? Neyin dramındasın la sen? Hayır bir de psikolojisi de bozuk amına koyayım. Eren gözlerini annenden almışsın. Anam hakkında ne biliyorsan anlat çabuk. Ne bileceğim oğlum, tövbe tövbe, bir kere gördüm sadece kadını. Ha, kızım sen niye oturmuyorsun? Ben burada iyiyim komutanım. Amına koyayım, bu Japonların animelerde niye yersiz yersiz bağırdığını asla ama asla anlayamayacağım. Ve mantıklı da bulmayacağım o. Lan alt tarafa adam otursana dedi, ne bağırıyorsun dingil. Şimdi bilenler bilir ama benim gibi yeni öğrenecek olanlara yine de anlatıyorum. Maria diye bir duvar var. Bunlar da onu ele geçirmek için planlar yapıyorlar. Neden? Hem oradaki tarım arazilerini ele geçirecekler, hem de Eren'in eski evinin bodrumuna ulaşabilecekler. Ne var bodrumda? Eren'in babasının titanlar hakkındaki önemli bilgiler. Ama en önemlisi ne? Eren'in sertleşme gücü sayesinde duvardaki büyük delikleri kapatacaklar. Uşaklar nasıl bir malafat varsa sertleşince delik kapatıyor düşün. Ve zaman gelir, yeminler edilir, halkla vedalaşılır. Cesur Keşif Birliği